I've been waiting for that text back, yeah. I know that you ain't sending that, yeah. But I've been waiting by my phone for days, just waiting. By my phone for days, just praying that you would tell me it's okay again. That you would tell me it's the same again, yeah. And I hate just what this came to, but I really couldn't blame you. Lost you, now I feel lost. Ain't nobody but my fault. Now I'm doming this blunt, yeah. Stressed out, I can't front, yeah. Look what you're doing to me. Look what you're doing to me. I know you're just finding yourself, and this who you're choosing to be, yeah. But don't forget the things we shared. I wanna know how you feel when I'm not there. Yeah, when I'm not there. I've been waiting for that. I've been waiting for that text back, yeah. I know that you ain't sending that, yeah. But I've been waiting by my phone for days, just waiting. By my phone for days, just praying that you would tell me it's okay again. That you would tell me it's the same again, yeah. And I Bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? No, házir bir tonat tezirek baslap jibereyin, ya. Tak, jeke, чё там, qalaysızlar, amansızlar ma? Da, qosıq, basqasınıń bári ózgerdi, jeke. Hámme zat ózgerdi, aqırın qarań. Prevyudi kórdińler ǵoy, da? Ha, boldı ǵoy. Eba, bári zat ózgeredi, jeke. Kúnde ózgerip baradı, Quday qálese. И чё там, búgin strim úzilip qaldı, jeke. Túsinbey atırman, nege úzilip atırıptı? Layklardı gúmbirletip qoyıńlar, jeke, mende waqıt joq layk sorawǵa. Bilesizler ǵoy. Olardı sayırıp júresizler ǵoy. Házir. Tak. Házir, сразу. E, maǵan lobby ashıp beretin bala bar ma? Kettik. Lobby ashıp beretin bala kerek. Tak, jeke. Eba, jetistik ǵoy. Aldınan moto satıp alıń, ózińizge jaqsı ǵoy. A, moto satıp alǵanda ne isteymen onı? Búytip. Ne isteymen onı? Assalawma áleykum, áleykum assalam, jeke, bárshege assalawma áleykum. Jiber deseńiz, jiberemen, jeke. Ay, soramasańızlar hám jiberemen sizlerge, папа. Dep qabıllap qoyaman ǵoy. Da, da, erteń oqıw, jeke. Neyva dep, a? Bári yakuza, yakuza, dep, a? Extraction dep qashan shıǵadı eken, a? Kettik pe? Da, baslayjaqpan, jeke. Чё там, bárshege assalawma áleykum. Barma, bar ǵoy. Ózbekshe jazbasań, Ruslan. A, sen ózbekseń, aytpaqshı, boldı, boldı, Ruslan. A, men ana 1599 dep oylap qaldım. Ruslan, xosh kelipseń. Boldı, boldı. Saǵan múmkin ǵoy. Tak, bizlerdiń balalar qayda, e? Shaqıramız. Túrk bala bar bizde, jeke, bilesizler ǵoy. Shaq emes pe? Kettik. Kettik, kettik, shaq. Bárin utıp ketipsiz ǵoy, jeke ǵoy. Ókinip qaldı ǵoy mına. Eba, jeke, jeke, lobby joq mende, lobby joq. Kettik, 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 kettik. Давайте, jeke, layklardı gúmbirletip taslayıq qáne. 20-ǵa deyin aparıp taslayıq, boldı. Jıynalayıq, boldı. Но, полностью jeke, men qaytıp keldim. Ну, endi toqtattım dep aytpasam kerek. Mine ǵoy, kiredi. Oy, бля, ekinshi orında ma? Ближний бойдан jeke. Ceza ekinshi orında. Eba. Молодец. Ceza ekinshi orında eken. Ближний бой. Чё там? Aman ba? Ceza. Чё там, Ceza? Jaqsı. Ne xabar? Ne qılıp júrsiz? Ha, tablika sotın ne bar? Úlgermediń be? Túpiriwge, túpiriwge úlgermediń be? Báribir ǵoy. Ne qılasań? Ay, sen ближний бойdan ekinshi orınǵa shıǵıp ketkenseń ba? Mına jaqta keshe bilmey qalıp Túrkiyaǵa basıp alǵanımdı qarashı. Nege qarap? Karakalpakistan, ближний бой. Birinshi orında kim? Malayım, молодец, ekinshi orın. Ну, нормально ǵoy. Bizde de ózimizge túspeytin balalar kóp ǵoy, вообще. Qaytıp tur, qayaqtan. Ózbekstan qayda? Neshinde basılmaydı da, Túrkiya bassam basılıp ketedi ǵoy. Turǵan Ózbekstan. Ishinde taǵı Nókis degen mende shıqpaydı endi, ya? Seni kóre almayman, ya? Shıǵadı, shıǵadı. Qaraqalpaq qoyıp, qoyıp ala bereseń. Mende shıqpaydı ǵoy. Men meniki Túrkiya basıp ketti. Janaycha. 1 100 000 ba? Bar, kóp waqıt bolsın. Ya? Ha, boladı, jeke, kóp waqıt boladı. Kóp waqıt bolmay ne qıladı endi ol? Ritba qayttı, boldı, Ritbanı qaytarıp. Ritba endi. O, Shaks. Shaq, Shaq. Крутой, qabıllamaydı. Shaks, ses bar ma? Prak oynayjaqmısıń? Alo. Qoy sen, ayırma sen. Sóyle. Sóyle, Karadeniz. Okay. Shaks, mikron yak. Xabarlar. Prak oynayjaqmısıń? Prak, oda ma? Evet. Evet. Tamam. Kimle, kimle? Ben, sen, Seza, Cross. Tamam. Чё там, jeke, ket, ket. Bir-bir layktan basıp bereyik qáne. Чё там, jańa kelgenler, jeke, bárshege assalawma áleykum. Jańa úzilip qaldı ǵoy strim. Endi úzilmeytin shıǵar. Oylaǵanday edim. Bilmeymen, nege úzilip qaldı jańa. Kettik. Cross ne jerde, Shaks? Sen strim qosıp alǵansań ǵoy. Shaqırayın ba? Joq, strim qosatınday emes. He? He? Júre bereyik, aldına kelse. Связь. Связь joq. Úyde qonaqlar bar edi, Wi-Fi-da jalǵanıp otıraman mine. Ha. Sol sebepten ping joqarı. Seza, Sezanıń flagı ma? Seza satılıp ketti ǵoy, bilmeysiz be, jeke? Ózbekstanǵa satılıp ketti Seza. Ha. Kettik pa? Ya, mende lobby joq, barma sende? Mende hám joq. Házir ǵoy. Biraq lobby ashqanda ne ǵoy? Ózi joqarıdan kórinedi ǵoy. Kim ashqanda báribir ǵoy. Tek parol bir qılsa boldı bularǵa. Вообще joq pa? Endi onda lobby tawıp keteyin. Firuzada bar shıǵar, Firuza bar ma? No. Mınday házir tawıp keteyin. Bar ǵoy, ne jerde? Házir. Давай, давай. Так, jege, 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 bizlerge lobby ashıp beredi bala. Link ashtırayın. Ya, jańa turıp ediń ǵoy, bratan, qaq etip qala beredi. Jege, jege, mende lobby joq oǵan. Mende 40 lobby bar. Dima! Sen keshe óziń bratansań ǵoy, keshe ashıp bershi. Elu Qarekeń sen ba? Nikiń? Jizza deydi. Xattan da bar desem. Toǵız. Oy, oy. Qaysı qaraqalpaq ol? E, bizge shaymaytın balalar kerek, jege. Shaymaytın, tars, tars, tars ashıp beretin balalar bar ma? Kir, kir, bratan, kirshi. Ne isteysiń? Jege, давайте layk basıp jibereyik qáne, aw. Ashıp bereyin, boldı, boldı, ashıp bershi, bratan. Kettik srazu. Jibereyik. Ne, skoro turnir, jege. Barsa sonday ol, ya. Ilham, sende bar ma? Tam. Всё. Чё там? Чё там, boksyor? Qalaysız? Aman ba? Assalawma áleykum. Qalay, aman, aman. Ne xabar? Xabar joq, tanıs. Ne boldı strim? Mine, strim baslandı, короче. E, qoyıp turshı sen, al, toqta. Meniń atım Ridvan. Yaqshı, yaqshı. E, Ritva, Ritva. Ey, sen jaqınlarıń kúydiredi de ózi solay. Ey, lobby kerek maǵan. Lobby ashıp ber. Ashıp bereyin. Boksyor ashıp ber. Oy. Aw, ashqanda parol bir qılasań, i waqtına qalay qarap tura alasań ba? Sen oynap júrseń ba? Frag negizi bizlerde. Ózimizdiń klan bolsa ǵoy. Oynap. Ha? Oynap júrmen. Házir hámme tolıp ketse, keyin shayıp atpa, ana 100 adam aylandırıp qoyıp sógedi keyin. Mına bári qaraqalpaq, молодец. Sende bar ma, boksyor, lobby? Top birdi alaman. E, mınada lobby bar ǵoy, qaraqalpaq degen. Jańa nede? Bir bratan. Qarap tura beredi, máselen, házir men sizlerge waqıt aytaman da, máselen, srazu ashsańız, chatta, любой jaqtan, YouTube ǵoy, qálegen jaqqa jazsańız, men sizlerge waqıt aytaman, sol waqıtta baslap jiberseńizler boldı, главное. Parol bir qılsańızlar boldı odan keyin. Ну, ózi joqarıda ID kórinedi. Ya, qádimgi Erangel jaz, просто bolǵanı. Qaysı qaraqalpaqshada? Endi ekewi otır ǵoy. Mına Amerikan varianttaǵıda bar lobby. Boldı, boldı. Ashıp beresizler ma? Onda mıyaqta bala bar, mıyaqta bala bar, ashıp beredi házir. Jánibek, prostoy rang. Jigitler, jigitler, mınanday qılıp tura berseńizler, bolmaydı da, jege. Tırs, tırs, tırs etip ashıp beretin bala kerek. Hám kele ǵoyshı. Ashshı endi, qáne, qayaqtasıń sen? Tura berseńizler, bolmaydı da, jege. Sonsha adam kútip otır. Neshe waqtım ketip qaldı meniń. И так ta ózim keshiktim. Ilham, Ilham, kel, kel, давайте. Bul ne layk joq? Jege, давайте, layk, jege, jege. Aldınǵı strimge bastıq dep oylap qalıptı. Jege, давайте, layk basıp jibereyik qáne. Ózimizdiki qaraqalpaqsha strim, jege. И skoro turnir qılamız. Oy, janı, bastı ǵoy, jege. 604 82 34. Давайте, prag. Prag. Birinshi match. Erangel. ID. Let's go, let's go, jege. Erangel, 604 604 82 34. 604 82 34. Parol. Bir, start. Neshe? Start. 3:10 сразу. Ну, erteń jege. Erterek baslaǵan erteń montaj и basqa zatlar menen waqtım ketip qaldı. Ya? Вообще nege? Onday qılıp hámme jaqqa belgilep shıǵıwım kerek ǵoy. Telegram, TikTok, ya bolmasa. Solar menen waqtım ketip qaldı. Mına tezirek kirip jayǵasıp alıńlar házir. Telegramǵa taslasam, jeke, buǵan kiriw imkansız, bilesizler ǵoy. Давайте kireyik qáne. Házirde match baslanǵanǵa jaqın. Kettik, kettik, jigi, jigi, давайте layk, layk, jigitler, layk kerek. Aqıretke shıǵıwımız kerek. Ya, уже kirip boldı, balalar. Al. 604 82 34. Let's go. Da, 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 Jánibek, что там? Qáne, keldi ma mıyaqqa? Awa, Jánibek, tolsa baslay berseń boladı, и bolmasa 23:10-da baslay berseń boladı. Hesh kimge qarama. Jánibek boladı, boldı. Let's go, let's go. Maǵan sona ketpey qoy. Mıyaqta bar, 23:10, mıyaqqa. Так. Давайте kettik, jigit. Уже 40 игрок kirip boldı. 2 minutta ma? Eńkes, Dima, qabıllap jiber, mende 40 lobby bar, если что, ashıp beremen. Boldı, bratan. Úshinshi gruppada turman. Úshinshi slotta de. Eńkes, Dima ma? Boldı, boldı. Boldı, boldı. Men druzyam házir onı ajıratayın. Давайте kireyik, jege, qáne. Уже 62 игрок. Boldı, boldı. Kire beriń, jege. Jetken ma? Так. Уже 62. И bizde 7 minut waqıt bar. Kireyik, kireyik, qáne. Tolsaq baslay beremiz. 63. Eba. Молодец. От душиnan bir layktan basıp jibereyik qáne, ya? Jeke. Так, так. Bunday, bunday. Bilesizler ǵoy, laykti qalay kóbeytiw kerek eken, jeke? Járdemińiz kerek hár qaysıńızǵa. Let's go, let's go. 70 igrok. Má saǵan. 71. Чё там, чё там? Исочек, Исочек, mınanday zattı úyreteyin be saǵan, Исочек, mına qara. Mınanday zattı úyrensheyshi sen. Sonsha moderseń ǵoy. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Let's go, jeke! Чё там? Saǵındım, jeke, sizlerdi. Men de saǵındım sizlerdi. Давайте. 75, 75, ya? 75 igrok. Al, 4 minut 42 sekund waqıt qaldı. Kirip úlgerse, kirip úlgereyik, jeke. Bul baslawımız kerekpiz. Hámme komandalarıńdı satıp aldıńlar ma? Jaqsı. Qırılıp atqan shıǵar mına jaqta. Watch, please. Wa, mına jaqta. Qanday qılayın ba? O, ID parol kórinbey turǵan shıǵar saǵan. Mınday. Tak, tasladım. Kireyik, kireyik, qarayıq. Смело boladı ǵoy, смело. Tak. 75. Áwmet, áwmet, jeke, barshege. Tak. 81. 82. Barshege áwmet. Tuwrı aytasızlar. 82. Let's go. Qaraqalpaq Vision, Islam, Ilkas, Bekzat, Arabskiy, Begyar, Strah, Ghost, Shotnik, Shahrizat, Kayfarik, Kolya, OKR, короче, NKK, TM, Eagle, X, Begyar, TWG, Sevara, Fire, Sector, Qaraqalpaq, Kazak. Jaqsı, jaqsı. MKS Wizard, PJ Erlan, Baka, Mason. Al, Face, Green, One Way, KKR, 95. King, Bole, SSR, Janbek. Janbek ta, 95-ten. Smoker, Monax, Zoro, Ilham, Jel, Son, Zamanchik, Baxa, MKS, Psix, John, LVR, Sabirov, Ziko, Cezar, Ravage, Mut, Cezar, Love Cezar, Gaskill, Хорошо Speech, Kiti, Islam, Macho, Zon, Santa, General, Dragon, Lord, Sevara, Night, Macho, Победа, Roma, Phoenix, Starboy, Erlan, Erjan, Tareke, Beksultan, Abo. 91 игрок, jeke. Al, azǵantay waqıtlar qaldı. 15 sekund. Давайте. Sodan keyin сразу baslap jibere ber. Ya? Что там, jigitler, layklardı gúmbirletip taslasańızlar, призывай mennen boladı, Quday qálese. Давайте kettik, jeke. Birigiwimiz kerekpiz. Me, saǵan qayaqtan kelip atırsızlar, e? Jeke, давайте. Mına jaqta sizlerge Telegram gruppam, Telegram kanal bar. Jep, aǵza bolıp qoyamız. Ya, bot sizge taslap berip atır, biraq. 64, 82, 34. Ne, ne, habalap atır, jeke. Óshirip taslaǵan bolsam, úzir bar. Sebebi aldın bir kún bolmasa óshirip taslaytın edim, házir eki kún bolmasa óshirip taslap turman. Sebebi neshe kún strim bolmadı? Úsh kún ba? Neshe kún? Eki-úsh kún. Taǵı eki-úsh kún, taǵı eki-úsh kún ba? Нормальный waqıt strim bolmay qalıp atıptı. Toqtamaymız ǵoy. Tak, 89. Давайте, kettik, kettik, baslayıq. Baslay ber, baslay ber. Let's go. Kettik. Úshinshi slotta aqırǵı игрok shıǵarıp taslash. Allo. Kettik, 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 baslay ber. E, 97 игрok. Qayaqtan kelip qalasızlar, qayda? Telegram ózinde onsha prosmotr bolǵan joq pa? Ne bolıp ketti? YouTube'tan aǵıp kelip atırsızlar ǵoy, e? Durıs, jeke layk basıp, qollap-quwatlasın barsha jerde. Tak. Let's go. Basla, basla. Sol uyıqlap qalmasań, sol uyıqlap qalmasın dep qorqıp. Ózimizdiń anıq tanıytın bratishkalarǵa aytatın edik ǵoy. Adamlarımızǵa, bratishkalarǵa. Kontakttıń ózinde 90 onlayn. Biraq mıyaqta 100 уже. Baslay ǵoy! Aw, basla! Ya. Qaydamız, e? Bizlerdiń ashıp berip atırǵan balaǵa da, usı kúyip ketemen ǵoy. Óytetin bolsańız, ashaman dep aytpań da, jeke. Basla, kettik. Ya. E, sonsha adam kútip otır ǵoy, bля, baslashı, ana. O, basa ǵoy. Bля. Ózi настроение ketip atır. Bas, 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 bas. Ne deysizler, jigitler, jaqsı tileklerińiz? Men emes, aytıp atpan. Ayttım, toshım, oyınıńızǵa aman, jege. Sol tanımaytın birewge isenseń, sonday da. Televizorda tawılmay atır ǵoy, qaydan bileyim, televizor qoyıp tur, házir lobby basa almay turmız ózi. Yo, bratan, tak, men emes ǵoy uyıqlap qalıp atqan. Top 1 alǵan komanda priz bar. Qotoq. Aka, baslań, baslań, bolıń tez. Face долбоёб. Face долбоёб. Pámsiz balalar kózimizde joq boladı ǵoy. E, anań jorası bar edi ǵoy, jańa qasımda, baslap jibere ǵoy. Начать degen bar, bar. Sonı bassın. E, sonda meni baslaydı dep otırıp pa eken anaw? Men taba almay atırman ǵoy, SMS jazıp jiberip jege. Kórsin, bárin esitesizler da, jege. Neshe minut? 7 minut kútip turdıń, eba. Óytip ashqan lobbiń degen shıǵar, balalarım. Tak, jeke, bárshege áwmet. Jaqsı oyın kórsetip, bársheńizge nesip etsin. Let's go. Aqırı tawdım. Neni? Ha, jazasıń ǵoy Extraction Game dep YouTubeqa. И потом shıǵadı ózi. Qatırasıń sen. Televizordan kórip atırsań ba? Más. Endi sóginiwge bolmaydı ǵoy, á? Bir-eki sóginip qoydıq. Kettik, kettik, kettik. Bárshege áwmet, jaqsı oyın kórsetip, bársheńizge nesip etsin, jeke. Basqa ne bar dep qoy. Balalar túsip barıwda. Well, Mumiya, Qalpaqstan, King. Jaqsı. Má. Má saǵan. Так. Termos уже готов. Ну там, что там, от души. Neler de bar ǵoy aramızda, óziń bilgen ne isteydi. Endi ne isteymen endi? Otıra beredi baspay, baslamay. Ayttım ǵoy sonsha, baslamay otıra berme dep. Bári zattı eskertip aldım. Jigitler, от души layk basıp jibereyik, qarayıq. Yo, bilgenińizdi ete beriń, anday sógisti esitip otıra berdim bolsa, jaǵatın bolsa, otıra beriń, azanǵa deyin otıra beriń. Mına, kettik oyınǵa. Mınaw qayaqta júripti, mınaw? Al, fayt kóreyik qáne. Tak, Feniks. Tak. Bul jerde 16-komanda, 21-, yaq, 6-komanda bar. NKK hám de Islam 21-komandada, Kittidiń komandalası, timmeyti. No, 24-komanda full. No, jańa ǵana nok qabıllap aldı degen menen qaytayın dep turǵan joq. Ájel, eń aqırǵı igrok. Yana Baka, Son, Zamanchik. Birge. Mına. Tańba, saǵan qoyıp tur. Let's go. Sa. Ájel minus. Te, bizge otlı, qanlı faytlar kerek. Sizlerge tawıp beriwimiz kerek. Men saǵan ne degeni? Qoyıp turasıń, Talǵat. Házir. Otırıp. Oyna. Tak. Da, usıdan artıq fayt bolıp atqan joq hesh jaqta. Всё. Kas. Dragon. Large. Dragon. Ну. Jerde kim bar sonda? 2023-ten igrok. Ну, jaqsı. Minus. Ulıwma bir qızıq fayt joq pa jeke? Kartadan kórsetip qoyayın. Kórsetemen jeke. Házir normalniy qızıq jerlerdi qoyıp, qızıq faytlar kórsetpey atır. Bárin kórsetemen házir. Так. Bárin kórsetemen házir. Eki jaqtan eki fight bolıp atsa, bárin kórseteyin dep otırman, biraq jańa ǵana tawdım. Sizlerge aqıbatlı fight. Чё там? Чё там degen mashinalar ǵoy. Genial. ATA komandası. Это узбеки, да, ATA komandası. Dáwlet, 95 komandası. Mına artında bir full komanda bar eken. Ele sezgeni joq. Oy, boksyor, házir kóretin kóreseń. Má saǵan. E, davay, davay. Oha, уже basım. Oy, nok. Ya, уже minusqa shıǵarıldı. Minus. Assalawma áleykum, aǵa. Чё там degen jer ǵoy. Bar ma? Jaqsı, shúkir, jigitler. Barsızlar ma? Amansızlar ma? Так. Qay jaqtan oyın kóremiz, qáne? Так. Kamka. Mına, Ясная Поляnadan qızıǵıp kóremiz ba? Поляна. Raxmet. Sizlerge hám raxmet. Phoenix. Rossiya aqırın jaqınlasıp keldi komandalar. Mına. Al. Bizde bir qansha komanda jaylasıwda. Это Ясная Поляна. Так. Phoenix. Hám de Kamka. Rossiya jaqın, Phoenix baqlawda. No, Kamka baqlawda. Kamka óz jónelisin ózgerte me? Da. Phoenix jáne bar. Kamka óz ornına qaytıp keliwde. No. Altınshı komanda. Hám de 24-komanda bas rollerde oynawdı qálep tur. Oy, Phoenix. Aha. Phoenix qarap tur da. Ol jaq bolsa. Так. TDM Zone 21-komandadan, 24-komandadan Ax Phoenix, al Islam 21-komandadan Zone. Ekewi jaqsı tandem bolıw kerek. Bul jaqta 25-komanda Beksultan hám de Abu, al kimimiz bolsa Islam. Kútiw kerek. Phoenix bolsa óz jónelisin ózgertiwde. Mına. Fenixten basqa igroklarǵa ózgertip kóremiz. Beksultan, Abu. Sherzat, NKK komandası full eba. Sherzat baqlawda barlıǵın. Al. Altınshı komanda full. Besinshi komanda duo. Islam bolsa jalǵız. Islam saz. Ulubek. Ulubekten jaqsı basım. Ya, bu. Isteyshi. Oǵatań bası. Давайте. Oy, Abu ózin ózi jarıp jiberdi. Qanday IQ kúshli sen, Abu, berip turshı. Так. Islam, уже. NKK komandasın kútip alsa boladı, duo bolsa hám. Neshinshi jılsız? Что там, neshinshi jılman, jege? Так. Bizde bir-eki bolsa. Так. Let's go. Islam, EKK. No. 14 komanda, 39 igrok kartamızda. Так. Так, skill. Sabirov. No, bayqaǵan joq. Phoenix. Jáne de bul jaqta Strach. Qarapayım Pareke. Ghost, LKS. Vision, Islam. Smoker, Smoker, чё там? Это qarapayım Pareke. Strach, okey. Jáne de. Smoker. Так. Oy, Ghost nok az bolsa. Ana. Bul jaqta Lider Zora, Smoker. Jetinshi komandadan aqırǵı igrok. Mına turǵızıp aldı komandalasın. Úlgere me Islam? Úlgeredi. Smoker, Ilham, это был Temo Hunters. Hám de qarapayım qaraytuǵın desek te boladı. Mına randomnıy túsip qalǵan igroklar barlıǵı, basım kópshiligi. Oybay, oybay, úlgerip atpan ǵoy, jeke, úlgergenimshe. Kórsetip atpan. Давайте, давайте, jeke. Mına. Mına kirip barıwda. Давайте, давайте. Уже al jaqta. Ilham nok. Mına nok. Islam tárepinen. Ugaz. Ne isteydi? Smoker. Lider Zero. Zero aqırǵı igrok. Al, 2-ge 1. Mına Gaz komandası ushın. Lider Zero ushın jaqsı járdemshi bola aladı. Oyında kóremiz. Oy, minus. Bul jerde 17-komandadan jeńis. Это Temo Hunters уже bul jaqqa kelip qalǵan, hayran. Biz hayran. No. Kaskyo. Ilham. Aqırǵı igrok. Jan joq, minus. Eba. Temo Hunters. Bir qansha killer qılıwdı al, bizler bolsa olardı alıp bere almadıq elege shekem. No, 11, 18 kill. Má saǵan, no, top 1 aladı degen úmittemiz, sebebi dux jetedi dep oylayman. Budan buyaǵında qorqpasa da boladı. Al, bul jaqta AT komandası da turıwda. Jaqsı, jaqsı, чё там? Eba, seni izlep atır edim házir. Lobby kerek bolsa aytıp qoy, mende bolaman. Boldı, boldı, bratan. Aytaman, NKS deyme, esimde qaldı. Al, Drakon. Schumacher, ya, ya. Schumacher emes, mına Donater. Ziko. No. Temo Hunters penen júzlesiwge jaqın bul igrok. RT Ziko ma, RK Ziko ma negizi? Biz adastırıp atırmız ba? Qayaqlarǵa ketip qaldıń, bratan? Ziko. Mına Temo Hunters, Sumanchik komanda qutırıp júrdi. Чё там, qayaqtasızlar dep. Mına. Qaysı komanda qarsılıq kórsete aladı? Достойно. Но, Qaraqalpaq это. Да. Sherzad. Úshinshi hám de altınshı komanda. 2ge 2 jaǵday. Sherzad nokawtqa keliwge jaqın. Aptechka joq sıyaqlı. Sherzad hám de Hamka. Mınaw. Olar keyingi ómirde ólip ketti ǵoy. Молодец. Qatıspayman men. Кто там? Ghost, Ghost, neń bar edi? Ghost, eba. Bir игрок, jáne bir игрок kelip qaldı. Так. Toǵız kill, jaqsı. Хорошо. Xanterlar. Стекло. Ой, минус стекло. Уже. Фейс. Фейс jigitler joqarıdan baqlawda. Aks. Ya. Face Green. Pencil, One Way, Back Pro hám de qarapayım Hurricane Groka Boksyor. Но, eń endi, eń aqırǵı достойный eki komandanıń qarsılasıwı. Sebebi bir qansha killer isley alǵan. Но, oyın endi toqtadı, kóremiz. Siyasa, usı speed. Qızılar, skill, mına, sessiya aqırın keliwde. Это Цеза. Ну, уже One Way Back Pro knock jaǵdayında Face. Хорошо, speed. Úshinshi komanda. 20-shı komandası aqırın jaqınlasıp keliwde. Skill. Knock. Boksyor knock, da? Yo, Hunters full ele. Al, bir knock bar, 13-komanda, eki knock boldı уже. Face, úshinshi knock. Al, One Way Back Pro, aqırǵı игрок, full minus. Hunters easy jawıp tasladı. Gamka. Oy, qanday soldı. Grosso Speed. Má. Oy, boldı, onday игрок joq. Ózi eki игрок qaldı. Qattı berilip oynaydı eken mına komanda. Dragon. Tak, 2ge 4. Atı Dragon hám de atı Lord. Team of Hunters hám de AT komandası. AT komandasınıń tolıq atın bilmeydi ekenmen, jeke, вообще. Jaqında kelip edi, tanısıwǵa úlgermeppi. Значит, birewi de joq boldı ǵoy, ya? Это bizlerdiń ázelden beri jaqsı jaman klanlar bar, bizler, bizlerdiń Tayvada jaylasqan. Kórip atsańızlar boladı, bir qansha klanlar. Ну, Team of Hunters. Топ 1. Qatır da. Ceza Love, YouTube Ceza, Kaskill. Crush Speed. Qansha kill? Ne beredi, jeke? 5, 21, 26 kill. Team of Hunters. No, bir komanda bolsa hám ajıratılıp kórsetildi barlıq komandaǵa qarsı. qaraǵanda búgingi oyın birinshi matchtan baslap King of Hunters qutırıwda. Молодец, oyın túsirmegen eken ǵoy. Sizlar. 2 kill, Cezar. 9, Gaskill. 12, Crusher Speed 3. Al, 24, 26 kill. Komanda esabında AT komandası da aqırǵı retlerde kózge túsip júrgen komandamızdıń biri. Mına 4 kill. 2, EKK komandası da top 3-te 10 kill. Júdá jaqsı. Boksyor, Pencil, Back From hám de Face. 11 kill. So, Ax komandası top 5-te. 7 kill. Mafia, Karakapak, Dragon, 5 kill. Cezar, Ziko, Mut, Ravage, 0 kill. Top 8-de Strah, Ghost, X 0, Islam. 5 kill. John, Savirov, X-Shin, Psix, 1 kill. Kapitan, Ilham, Karakapak, Evil Way, 0. Wizard, Baxa, Mason, Erlan. Neshe? 8 kill. Sevara, Udar, Knight, Udar, Macho, Победа, 2 kill, Ilham, Lider, Zero, Monarch, Smoker. 9 kill, Islam, Macho, Zon, GT 1, Areke, Zabuza, Beysultan, Abu, 1 kill. Top 16-da Karakapak, Kazaksila, Sektor, Kazaksila, 1 kill. Kartal, Arabskiy, Bratan, Karakapak, 0, MS Region, 0 kill. Vladi Zero, 406, Eagle, 9, 1 kill. Amerikan Dinayev, PWG, Yar, 0, Pakistan, Shock, Fuzi, Pakistan, 0 kill, Fire Clan, 0 kill, FX, PP, Samachi, NBK, 0, Kia, Karakalpak, это 0 kill. Jaqsı baslap edińler ǵoy. Munya, Karakalpak, 95 King, Dima. Birinshi márte ótip ketipseń ǵoy da. Birinshi bolıp, Dima. King ne? Это Team of Hunters házirde 26 kill, sen menen top 1. Что там, tayınbız ba keyingi matchqa? Kettik onda. Gaskill. Túrkiyadan ózimizdiń Evroptey bolıp ketken Túrkiyanıń jigiti Gaskill, 12 kill. Eń kóp kill qılǵan igrok. Lider Zora, eń jaqsı igrok. Team of Hunters igrok Cezar, ózimizdiń kontent meyker. Eń aqırǵı kill alıp komanda ushın top 1 alıp bere alǵan igrok. No, jaqsı. Kettik pe, jege? Odan keyin klanǵa запрос tasıy ber, смело, jege. Klanǵa, klanǵa. Сразу kiremiz. Чё там? Алло, алло. Assalawma áleykum. Wa aleykum assalam. Salawma áleykum. Qandaysızlar? Amansızlar ma? Ey, brat. Awa de. Ey, Qudayǵa shúkir. Qudayǵa. Ya, biziń komandada Santa degen adam bar edi de. Awa. Ana shunı nege shawıp berdińiz? A, men shawǵan joqpan ǵoy hesh kimdi. Men sizler menen otırman ǵoy strimde. Men hesh kimdi shawmadım ǵoy, jege. Aw, endi Santa shıǵarıp berdi dep turıptı da. Brat, endi sol waqıtta svyaz bolmaǵan shıǵar, но men xabarım joq ǵoy, jege. Но onda bilgenin islep ketti ashqan adam. Men ashqan adam tanımayman ǵoy. Bir márte, bir márte ashıp kórdim ǵoy. Ничего, ничего. Qayerdensizler? Boldı, boldı. Qayerdensizler? Shu Qaraqalpaqstannan. Beruniy ma, qayaq? Mańǵıt. Mańǵıt pa? Mańǵıt, aytıp, aytıp, sol, sol da. Akcent, akcent basqasha. Endi shunı ashasız ba yana bir? Awa, awa, ashamız. Молодец. Jaqsı, jaqsı sóylep kiyatırsań. E, maǵan anda preview taslap qoyıńlar, это, Atı degen komanda, это, ózińizde avatarkańız bar ma? Erim bar ma ya? Ha? Qur atlar ǵoy bizlerde. Boldı, boldı, anday ne bar ma? Komandańızdıń atı jazılǵan ne bar ma? Avatarka ma? Súwret boladı ǵoy. Maǵan taslap qoyıńlar da. Bar, bar, bar. Oy, taslap qoyıńlar da maǵan, ózińiz taslamaysızlar ǵoy. Boldı, boldı, boldı. Boldı. Bilesizler ǵoy lishkanı. Qoyıp alamız. Bizde mınday da qarań, eger biziń gruppa basqa bir kiretuǵın bolsa, nede chatta jazıp otırıwıńız shárt emes, ózińiz bilip shıǵarıp beriń, kiremiz da bizler. Endi onı ayta almayman da men. Boldı, boldı. Aytamız ǵoy, chattı oqıp turıp almamızdan da o nárse. Da, házir men ashıp atqan joqpan da, jaqsılap ne qılsa, onı aytıp úlgere alatınday jaǵdayım bolsa. Qotaq bas ekeniń qoshılıp qaldı, biz shıqqannan keyin qoshılıp otırıptı. Bratan, shıǵarıp berdiń usı waqtında da. Izine eki márte mınaw generaldı shıǵardıń, onnan keyin oqshamannan keyin atı Santa degenin shıǵarıp berdiń. Kiremen degenshe baslanıp ketti o nárse. Ol sonsha qarap otırǵannan onday bolmaydı aqırı. Endi men házir endi qaytıp atırman ǵoy strimge, men qayaqtan bárin kontrollayman, qatırasızlar. Endi qara, shu atırlar. Házir qaytıp kettim ǵoy men. Keshiresiz. Ózim strim óship qalmaǵay dep qoyıp otırman ózi. Ay, qatırasız. Davay, davay, strim, mına, keyingi match baslap jibereyik. Nastya, sen tuwrılanıp bári. Skoro. Ózim ashaman. Skoro. At soqqan waqtıńızda anday TM dep atıńız shıǵadı, turnirdegidey bolıp. Endi sol qalıp tur ǵoy tek. Anday at soqqan komandańızdı kim ekenin bilmeysiz. И sol gezde teńirek boladı, tuwrı ma? Sonday boladı, skoro. No, yaqshı, jige, sóylesemiz. Boldı, brat. Boptı, boptı. Áy, yaǵaw, normalnıy sóylep atır. Oya, mına bir ǵoy. Áy, kúydirgi. Чё там? Бля, kúydirgisizler ǵoy sizler. Aw, ayttı ǵoy. Sizlerdi iytpen tawa almay qaldım ǵoy, jeke. Ne deydi? Tawa almay qaldım ǵoy sizlerdi deymen. Jánibek bilan Telegramda UC admini menen jazsa, Telegramnan sóylesip otır. Men sol men. Tak, Telegramnan kommentariyasına jazıp kóreyin. Qálegen jaǵına jaz. Men hámme jaqqa qaradım ǵoy, qálegen jaǵına jaz dedim. Tak, házir prak deydi. Alǵa Qaraqalpaq TM degenge jazaman házir. Ha? Allo deyin. E, alǵa emes. Jazdım. Qáne, qayaqta? E, al. Bitti, házir adminge jazıp kóreyin. Alǵa ǵo. Ha, sóytip. UC adminge jazsa, бля, sóylesip turmaysań ba? Tochka jibergen sol ma? Da, da. Ózi. Ha, boldı. Bóya, qaray alasań ba? 7 minut kúttik ǵoy, báten. Jánibek, sonıń menen sóylesip tur. Boldı, boldı. Sol men. Sol men. Davay, davay. Smelo. Telegramǵa kirip otır, shıǵarıp tasta dep aytadı birewler. Awa, anday. Shıǵarıp tasta degende лично hesh kimdi aytpayman men. Anday seksualnıy nelerdi jazıp alıp, bilgen bilip ishinde mazasın alıp hámme. Bizlerdiń nede turıptı ǵo? Niki tórtinshide turǵan, ne, úshinshi slotta. Awa, awa. Shıǵarıp tasladım ǵo onı. Ondaydı, awa. Soramay hám shıǵara beriwge boladı. Solardan hám járdemlesiz. Boldı, boldı, jeke, onda asha ber. Raxmet. Ashayın ba? Awa, taǵı Eranǵa asha ber. Yaqshı. Boldı, raxmet. Yaqshı. Jeke, jeke, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Telefon, sen, bratanlar ketip qaptı, qalay, ashayın bola ber. Bratan, ashıp atırıptı. Jańa-jańa úyrenip aldı. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Raxmet. Kiredi ǵoy, kirmey ne? Al ne deydi? Normal sóylep atır ǵoy. Ózimizdiń anday akcentlerimiz tuwrı kelmeydi ǵoy, áste-ásten sóytip-sóytip úyretsemiz. Mańǵıt ta birewler biledi, birew bilmeydi. Kettik. Let's go. Al, 645 64 81. Kettik, kire beremiz. Baslap atırman ǵoy endi, Arka. Dım qattı sabırsız bolar ekenseń sen. 645 64 81. Kettik. Qalay, amansıń ba? Jaqsı, shúkir, jeke. Amansızlar ma? Prak, ekinshi match. Quday qálese, вообще toqtamaydı al endi strim. 645 645 64 81. 5. 81. 4, 81. Parol. Bir. Start. Úsh. Nege 23? Let's go. Tolsaq kete beremiz. До утра ma? Yaǵo, до утра degen joqpan ǵoy, jeke. Erteńgi strimde aytıp atırman. Qaydam men до утра? До утраǵa, yaǵo. Birde tawsılatın shıǵar, menimshe. До утра emes, maǵan. Let's go, jeke. O, 2 saattan kiremen. Búgin erterek uyıqladım, jeke. Mına erteń erterek baslap bereyin sizlerge. Jaqsı wáde, ya? Usınsha, sol jaqsı emes pa? Tur, anday, erteń reyd qılaman, jeke. Sizler menen birge. Что там, tayınbız ba? Qaraqalpaqstan dep ana любой strimerdiń chatına alıp qoyayıq. Let's go. X men Z almasıp kete berdi ǵoy deseń. Jiberedi. Чё там, чё там? Let's go. Baslap, baslap taslayıq qáne. Tezirek kirseńizler, tezirek baslayıq. 65, 64, 81. Kiriw бесплатный, kiriw бесплатный, jeke. Kettik, kettik. Qattıraq sır. Так. Чё там, moderatorlar, бля. Aktiv otırıń, ne bar, sizlerdi iytpen de almay qalaman ǵoy. Так. Oy, baslapsań ǵoy, молодец. Jeke, jeke, mına jaqqa ótip, от dushinan bir layktan basıp keteyik strimge. Ya? Это ózimizdiń bala. Ceza, aşkım, ne haber? Let's go, let's go, jeke. Что там? Óytip qorqıta bermese, Ereke. Kúydireseń. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Sheyx, qalay, densawlıqlar, amansızlar ma? Aman otırsızlar ma? Áleykum salam. Stream yaptım, jaqsı. PMPL, bro, PMPL. 54 adam. Jaqsı, Allaǵa shúkir. Şaks, mikini kapatsana ya, çok tank yapıyor. Tamam. Tak, jeke. Kireyik, kireyik, qáne. 60 igrok. Tak, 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 tak. Kózi awır eken ǵoy. Let's go, let's go. Birinshi match dep, maǵan ekinshi match ǵoy, mına, ya? Basqa ma? Sen saǵınansıń ǵoy. Jaqsı, raxmet, shúkir, qalay óziń? Áwmet, raxmet, raxmet, от души. Dollar bolıp, dollardıń qádiri kóterilip atır ǵoy. Bar ma ǵoy jerde? Bunday. Tak. Что там, sezon dawıs esitilip tur ma? Nowa? Давайте, kettik, kettik. Sizlerdiń durıs dese boladı. Смело. Kire ber, patsha, ID turıptı ǵoy, ana kórinip turıptı. 645 54 81. 645 64 81. Kettik, jege. Yo. Baslawımız kerek, ya? Qoyıp turıń, házir. Baslamay turıp tur. Ya, men qaytıp alayın. Tak. Da. Ya, ana audio menen istegen. Óltireseń sen. Let's go. Ya, taza karta shıǵıw kerek, shıǵıw kerek, awa. Jeke, jeke. Azan menen anday strim, это, svyazada ózimizdiń streamer ǵoy, jeke. Но erteń de sizler strim qılaman degen jaǵdayıńızda bizler от души sizlerdi поддержка qılamız, jeke. Sizler ózińizde kúte bolsa hám, strim qılaman degen mınanday желание bolsa, bizler de поддержка qılamız. Но házirde ózimizdiń streamerlerdi áste-áste qollap barayıq, qáne, bir shetten. Но syaza ózimizdiń от души kirip, bir-bir laykımızdan basıp shıǵamız, ya. Это qaraqalpaqsha sóyleydi bular. Ózimizdiń orta turadı. Kettik pa, jeke, baslay bereyik, ya? Aha. 15 sekundtan keyin baslanadı dep atırıptı, jeke. Kettik. Tek qanday ne qılatının toqtatıp aladı eken de. Oh no. Baslawshı. Tak. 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 Ya, 25 komanda, 86 igrok házirde. Tak. Da, da, jeke. Ya, use menu ma? Mine, jeke. Mınday. Mınday. Use menu. Kettik, kettik. Это Нукус, mına 22 komanda, 77 игрок. Bul tam qızıqlar aldında. E, 70 игрok edi ǵoy, altı igrok ketip qaldı. Men saǵan az jegen. Mınanday qılayın. Sizlerge eń jaqsı qızıq jerlerdi kórsetemen. Ótip bersin, ózleri qonda. Не, какая, mına. Ой, мистер, что за? Ну, класс. Mә saǵan, eń qızıq jerlerdiń biri ǵoy mınaw da, ya, biraq. E, kelsey. Davay, davay. Davay, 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 davay. E, mınalar da ólgen eken, al. Чё там? Ólgen ekensizler ǵoy. Ózi anaw birew ǵoy, sizler full squad. Mә saǵan. Kemeń aǵa. Tak, qaraqalpaq. Это северный. Uluǵbek. Mına, altınshı komanda. Ey, jawıp tasladı ma ne? Altınshı komanda. Не тормози, сникерсни dep. Toqtamadı degen, ol jaqsı. NKK komandasında tórt kill. Qaraqalpaq komandasın jawıp tasladı. Basım kópshilik qaraqalpaq degen igroklar edi randomda. Tak. Это тема. Panchers. 95 regionda bar. Oy, Karlo. Qanday zajim mınaw, e? Sen zajimine beship ketemen da. Zamanchik mınaw. Mә, 90 metr eken. Teo Panchers. Mına, Ceza и Каскио. Túrkiya menen Ceza igrok. Как eń aldı eki igrok почти минус Teo Panchers. Altınshı, 21-shi, 10-ınshı komandalar. Tórtinshi, altınshı, 10-ınshı. Минус. А, нок уже Цизалар. Хорошо. Gel. Birge bir. Eń aqırı igroklar. Krashada janı az. Eki granata. Paydalanıwda Krasha. Karlodan qanday háreketler? Oy, endi kúshliler teńge-teń. Janlar az. Eki igroktıń da. Al, Krasha bolsa basım etiwge háreket. Biraq ana qarsılas igroktı da. Karlo da. Reakciya kórsetiw boyınsha teńsiz. Al. Jawap qansha be? 95 eken. Assalawma aleykum. Wa aleykum assalam, Atabek, чё там? Dúnya qashan boladı? Skoro boladı, jigit. Tayınbız ba? E, baq, mına ekewi ne boladı eken dep ishte jandırıp jiberdi ǵoy. Altınshı komanda da keliwde áste-aqırın. Al. Oy, Cezar, Laf jáne nok. Jáne turǵızıw háreket. Karlo jáne basım qılıw. Basım qılıwda altınshı komandadan má, zattan qalamız bizler dep. Qap qoymayıq dep keliwde. Evil ǵoy. Хорошо. Dual aladı. Biraq qıyın. Altınshı komanda full. Karlo bul jerde jalǵız. Karlo túsinbey qalǵan bolsa kerek. Ne bolıp ketti dep. Mine, aka. Kirdi. Mine, endi intriga. Хорошо, Tiago Fatias házirde minusqa ushıradı altınshı komanda tárepinen. Mına basım etti, tórtke eki. Ne istep júr ol joqarıda? Anaw kerek emes, anaw muqım emes, mınaw muqım dep lutlap ketiwde. Jigitler. Tak, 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 tak. Ilhamlar bar ma? Bári bar, jege, bári bar. Tam oynamaysızlar ma sizler de? Olar da. A, chustre, Karlo. Orınlamastan júripti. Qayaqqa ketip qaldı dedim-aw. Karlo. No. Jaqsı. Okey, SSR, Xasen, King, 95 region. Ze, qayttı. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigit. Bárshege assalawma áleykum, xosh kelipsiz. Layk baspasańız, qızdan taslap ketedi ǵoy. Xasen Long. NKK. Sen qızıq kórseń be, jigit? Qızıq kórseń be? Men bilemen ǵoy, bilemen ǵoy. Men bilmeymen ǵoy, bilemen ǵoy. Mınanday bolatının biletin edim ǵoy. Jigitler, kótlerińizdi ashıp qoya beremen ba? Ne bolıp atır, jigitler, ne bolıp atır mına jerde? Telefonǵa keyin 10 000 som taslap jiberemen, bratan. Óltirmey qoysa da, ba? Bar eken. NKK. Oo, qanday túsiwde? Bar eken, Sherzat. Bul art jaqta 95 regionda bar. Oy, granatalar ushıp keledi. Oy, qáreke. Jáne. NKK komandası, Ulıǵbek, Sherzat, Kamka. Oy, minus. Qáreke. O, komanda. 24 игрок. Jeke, jeke, давайте от души layklardı basıp jibereyik, qáne. 57 layk. 60 qılıp jibereyik, qáne. Al. Чё там, dem alıstan keyin. Erteń oqıw, á? Чё там, слабыйmız ba, soǵan. Чё? Красивый. Sherzat. 95 region, úsh игрок. Toǵız komandası, mınaw komandası. Richard? Алло, алло, чё там? Шаryar. Ne bolıp qaldı? Ne bolıp qaldı, ne bolıp qaldı? Ne, AT komandası, AT, Ámiwdárya deydi. Beruniy shıǵardı. AT komandası ekewi bir jerde. Чё там? Me, saǵan jaz et. O, qash. O, eki komanda da bir-birine qarsı ayawsız. Ayap atqan joq. E, qanday mánili sózler, eba, she? Hámme esitip qoyadı házir, ana óshir ana audiońdı. Jack. Mine saǵan. Kartada kórip turǵanıńızday, jigitler, 95 region, ekinshi komanda. 5-adamda ekinshi komanda. Qarsılaslar 101 jaq. Xasin, Pos, Banke. 3-ke 3. Ya, jaqsı zajimler 95 regionǵa qarsı. Ekinshi komanda qanday qarsılıq kórsetedi? Ya, bir hápte aldın 100 salıp edim basqa akkaunttan. Sóytip, sonı qabıl shtraf dep alıp qoydı ǵoy, neden ol? Qanday sonda? Kim salıp berdi, sonı ayt sen. Kim salıp berdi saǵan, sonı ayt. Eger shtraf dep alıp qoysa, waqtında aytıńlar, jeke. Sizlerge UC salıp bergenshe, sonı qaytalap ózińizge salıp beriw kerek. Waqtında aytıń soǵan. Tamam. Ha, birewge ma? Men onı bilmedim. Так. Заманчик. Evil boy. Dual kill. Oy, qanday qarsı. Yusuf. A, men mına ideal taraf. Karlo. Молодец, Karlo. Bayaǵıdan beri oyın aqırına shekem jalǵız bolsa hám qarsılıq kórsetip atır. Mine, bes kettim, Karlo. 95 region. Taktik jaqsı oynaydı. Biziń komandaǵa. Karlo minus. Okey. Okey. Kasiya nok, NKK Uluǵbek tárepinen. Okey. Kamka. 95 region tolıǵı jetip kele aldı. Eki nok. NKK Uluǵbekten. Eki noktan NKK Uluǵbek, NKK TM игрока. Al bul jaqta K SSR, 95 SSR. Altınshı komandaǵa qarsı. Sherzod. No. Okey. Jaqsı зажим. Al bul jaqtan Bangi basım ótkizip atırıptı. Tak, alıp bereyik. Úsh komanda. Komandalar nok, Avtoritet, Bangi, Boss. Bular eń jaqsı игрокlarımızdıń biri. Onnan kóre. Ótim ashıp atır. A, если штраф degen men bar ǵoy. Sen aqsha jemegen ǵoy kartańnan. Ne qılsań, ótim ashıp. Olar da izin oylay aladı. Baqıyım bular. Tak. NKK komandası. Hám de, Bangi Boss. Tak, ekinshi komanda, altınshı komanda, hám de 25-komandalar qalıp atırıptı kartamızda. Eki trio, bir solo. Bálkim SSR alıp ketse 95 region игрока. Sebebi biraz ǵana opıt bar. Na. Ey, sıyaqlı nok. Bangi. Eki komanda, yaǵnıy 3-ke 3. Oy, Bangi! Ózi de nok. Hám qasası da nok qıla aldı. Nok. I Avtoritet qaldı tek. Óziń avtoritetiń óziń qolıńda. Eki komanda hám jaqsı достойный jetip kele alǵan, jaqsı killleri bar biraz ǵana. Mına. Házirde ol biraz Uluǵbek, Sherzat. Что там, Uluǵbekten ayırıp tur ǵoy. Wa. 3-ke 3. Mına. Jáne nok ekinshi komandadan. Torpeda nok. Bangi. Ruxtı berme, Bangi, давай, давай, давай. Чё там? Yaq, yaq. Tak, jeke, tanıstıramız. Tak, házirde. Чё там, jeke? Давайте. Tanıstırıp ótemiz. EKK komandası, ну, ózine достойный tárizde sulıw oyın kórsetip, top oynay aldı. Kazaxstan, Sherzad, Kamka, Uluǵbek, EKK komandası. 12 kill. Júdá sulıw oyın. Túshe. Uluǵbek, Uluǵbek вообще. Bangi, Avtoritet, Boss. 13 kill. Jaqsı jetpey qaldı bul komandaǵa. Bangi. Siz зачем? Ekinshi komanda. 95 komandası. Ólmes kasheyler jıynalǵan komanda ǵoy, 95 komandası. Oyın aqırına shekem постоянно. Jetemen dey me, jetip keledi 95 komandası. Kashey, Kay, Pik, SSR. Zamanchik, Evilboy, Kardinal, 6 kill, Karla. Soft, 0. Atı Lord, Santa, Drakon, Genial. Bizde jańa komanda, Ámiwdárya komandası. Mınaw Atı Lord, 5 kill. Atı mınaday. Kóp qoy, killlar. 6 kill. Bul jetide Sanjar, King, Yusuf, Ice, Apple komandası. 0 kill. Amirxan. Intro, Rashid 1 kill. Kodir, Maestro, Jazet 0. Kashis, Sektor 1, 4 kill. Insan, Qaleken, Zayzov. 4 kill. Senpai, Lodi, Kan, Shımbay. 3 kill. Wizard, Vaxa, Mason, Erlan. 6 kill. Sezar, Bezala, Kaskill. Хорошо, Speed, jaqsı oyın kórsettiń. Хорошо. Хорошо. Neshe? Bezalaf ta jaqsı oyın kórsetti. 8 kill. Desef, Arabskiy, Resh, Erike, 3 kill. Mister, John, Psix, 3 kill. Tentak, 3 kill. Telegram, Kamron, 1 kill. Robotstan, Shitak, She, 6 kill. Qaraqalpaq, Pencil, Dáwlet, Qaraqalpaq, 0. Gos, Elons, Ajel, Bingo, 2 kill. Abdulaziz, Welcome, Straf, Igarxosh, 0. Barbi, Night, Macho, Babida, 2 kill. Kartal, Bratan, 707, 0. Kitty, Islam, 0, 0. Ilham, Lider, Zora, Fire, Smoke, Smoker, 1 kill. И Kazaxstan, Sherzad, Kamka, Uluǵbek, 12 kill. Jaqsı. Sulıw, raxmet, EKK. Bangi. Eń kóp kill alǵan игрок 7 kill, EKK eń jaqsı игрок, EKK Sherzad. Jaqsı. Eń aqırǵı kill alǵan komanda ushın top alıp bere aldı. Ну, top. Jigitler, чё там, erteń oqıw ekenin bilemen, от души kirip bolıp otırǵan bársheńe raxmet. Erteńnen baslap, mına erteń baslawǵa háreket etemiz. Búgin keshirek basladıq. Joq. Ну, давайте mına jaqqa ótip, ózimizdiń qaraqalpaqtıń balasın qollap ketemiz, ya? Bir-bir laykımızdan basıp, jıllı sózlerdi aytıp qoysaq. Al, bizler bolsa toqtamawǵa háreket, toqtamay bolmaydı. Но, ózińizdiń strimde faytlardı jaqsılap salıp barıwǵa háreket etemen, jeke. От души bársheńizge raxmet. Búgingi jigitler, именно mendegi strim tawsıldı. Biraq Sezaǵa barıp aytsańızlar, давайте. Wow, oynayıq deysizler ma? Birge brat sıyaq deysizler ma? Но, Seza sizlerge yaqshı deydi. Qollap ketseńizler. Bizlerde jeke strim tawsıldı, mına jerde taslap atırǵan ssılkam bolsa, ol Seza ózimizdiń qaraqalpaq игрokka. Sizler de игрок ǵoy. Sóytip, sóytip bilmegen zatlarıńızdı soray beriń jeke. Arqayın. Arqayın. Ya? Mına tómen jaqta strim, данный момент bolatqan strimi bul. Jaqsı, Amanat, mine, jaqsı, shúkir, jeke, bárshege raxmet. Assalawma áleykum. Xosh, saw bolıńlar, ya. Búginge jetedi. Смело jetedi. Búgingi настроение barlıǵı zor, jeke, heshteńe bolǵan joq. Búgin kesh basladım, búginge jetedi. Но erteń erterek baslawǵa háreket etemen, energiyamdı erteńge alıp qoyayın. Ya? Да, закрой очко, да. Очко закрой. Давай, давай, jeke. Prag, Prag, yaq, jeke. Ну, lobby, anaw-mınaw, birge bir, или WoW rejim, давайте bootcamp deytin bolsańızlar, házir strim bolıp atır, ana, tómende kórip turıń, CSGO PUBG. Bul jaqta boladı, jeke, jaqın barıp. Давайте kettik deseńizler, ol da ózimizdey bala. Давайте kettik dep aytadı olar. Raxmet, jeke, от души поддержка ushın. Ну, erteń призовой oyınlarımız benen baslap háreket etemiz, ya. Raxmet.